Helo, enw fi yw Glenda Tinney a fi yw'r Tiwtor Derbyn ar gyfer yr ysgol Plentyndod Cynnar yma ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant ar gampws Caerfyrddin. Dwi'n gyfrifol am y BA blynyddoedd cynnar a mae hwn yn radd ar gyfer rheini sydd â diddordeb mewn gweithio gyda phlant ifanc a teuluoedd. Ac yn y gradd, ni'n edrych ar bob agwedd o les plentyn, datblygiad plentyn, y gyfraith o amgylch gweithio gyda phlant ifanc, ac hefyd yn edrych ar pwysigrwydd chwarae a dysgu tu allan i ddatblygiad plentyn ifanc. Yn ystod y cwrs, mae yna gyfleoedd i clywed siaradwyr gwadd yn siarad am agweddau pwysig o'i gwaith hwy gyda plant ifanc. Hefyd, ni'n cael cyfleoedd i drefeili ymhellach. Mae yna deithiau i Llundain yn y flwyddyn gyntaf ac hefyd mae yna daith i Sweden a daith i Canada yn yr ail flwyddyn mwyn dysgu am sut mae plant ifanc a theuluoedd, sut mae bywydau nhw yn y gwledydd hynny. Mwyn astudio'r cwrs, fe fyddwn ni'n derbyn cais oddi wrthoch chi ac yna fe fyddwn ni'n eich gwahodd chi yma i'r Drindod am gyfweliad anffurfiol iawn, lle mae cyfle i chi ofyn cwestiynau am y cwrs ac hefyd i gael daith ar y campws. Mae diddordeb mawr gyda ni mewn myfyrwyr sydd wedi dangos llawer o ddiddordeb mewn gweithio gyda phlant ifanc, boed hynny yn ymarfer yn yr ysgol, neu bod nhw yn gwneud pethau yn amser eu hunain sy'n gweithio gyda phlant ifanc a theuluoedd. Bod y cwrs yn cael ei gynnig yn y dydd ar gyfer myfyrwyr sy'n dod yn syth o'r ysgol neu'r coleg, dyn ni hefyd yn cynnig llwybr hyblyg. Mae hwn ar gyfer myfyrwyr sy'n gweithio'n barod gyda phlant ifanc, boed hynny mewn ysgol, neu mewn meithrinfa, neu mewn rhyw lleoliad arall. A da ni'n gadael iddyn nhw astudio un noswaith yr wythnos ac ambell dydd Sadwrn yn ystod y cwrs, mwyn bod nhw'n gallu cadw mlaen i weithio ac astudio ar yr un pryd. Felly, fe bydden ni'n hapus iawn clywed oddi wrtho unrhyw un sydd eisiau trafod y BA Plentyndod Cynnar ac i ddarganfod fwy am y cwrs, boed hynny ar y ffôn neu drwy cael ymweliad yma i gampws Caerfyrddin.